takulandirani pa AMTV Malawi. Zimene zangochitika pompano ku area 30 mene mukuonera pa chithunzimo Apolisi Aponya Utsi Okhetsa Msonzi kwa anthu omwe anasonkhana ku area 30 azipani zosiyana-siyana monga a UDF Afford komanso aini wake a UDM. Apolisi Aponya Utsi Okhetsa Msonzi kwa anthu amenewa kuti abalalike. Kodi inu mukuganiza motani? Kodi zinthuzi zikulowera kuti Amalawi tikupita kuti ndipo Kaliati ziwathera motani? Taonani zithunzi zimenezi ndi mmene apolisi apangira ku area 30 kuponya Utsi Okhetsa Msonzi kwa anthu a UDM amene amachita mademo panja. Taonerani ma comments amenewa.